lo siento yo. Como bailalo, gózalo, como lo canto y lo siento yo. Como bailalo, gózalo, como lo canto y lo siento yo. Pokemon ang gising naman. Kaya like. Kung nabigla by Pika po mami ko Mike. Mana ako pakita niyo guys. Sorry guys. Nagpahambog ko. Bye-bye guys. Susaraw na ako. So. Wala na yun siya guys. Balik ako guys. Okay. Ako sticker guys. Bagab sticker. Gamay na kayo ng mga sticker guys. Uy guys, ako nakapakita ninyo. Dagan kayo kong ball pen. Yes, dagan kisig ball pen guys. Pag-order na mo. Lapit ko ninyo. Guys, oh, kaning dago ka ng sticker guys. Ay, bila. Holy guys, ay kwan, diamond! Napak. Ganyan, nipilit akong diamond sa kwan. Oh, guys, oh. So, guys? So guys, ako'y papilit ninyo. Papilit. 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 Papilit, papilit. Oh, kumapun ako yung ingon. Guys, ako makita ninyo book. Ay. Punong sticker, guys! Wow! Ano yung sticker uban, guys? Oh. Wala na siya. Yes, fluffy siya, guys. So guys, kami na ni guys. Yes, nasa, guys. Napo ko na na, guys. Ay, wala rin ko. Ano rin ko? Asa rin ko, ayun na, guys. Ay, guys, gigunting din ako, guys. Huguan ako, guys. Ay, sorry, guys, sorry, guys. Napo ikuan, guys, na. Kani guys, book. Napo sa book, guys. Napo ikuan, guys, ng answer sheets Cute, ninyo, be. tanan. Kani. Talis lang.